Azul, ansuf yes-wen, wansuf yes-went ɣer srid akini n wass akini n lǧemɛa, 14 ɣuct 2026, d tagnit anda ad d-nawi ɣef temlilit i yessulin melmi kan dihin di Tunes, gar terbaɛt la JSK akked tin n Batna, MSP Batna, la deuxième division i tetturar, s umeɛdal ulac ar ulac gar snat trebbuyaɛ. Timlilit i d-yellan deg unnar umi qqaren La Cigale Tabarka, dinna, ur neẓra ma d l'hôtel neɣ d acu-t l'stade akini, ma d l'stade yettabaɛen l'hôtel, ur d-ffiɣ ara mliḥ ɣef wayakini, mais c'est pas ça le principal. Donc, ad d-nawi ɣef la JSK, wid i d-yekkan ladɣa deg uḥric amezwaru, parce que la communication n la JSK ssufɣen-d quand même anwi d-ikecmen. La deuxième mi-temps, ur neẓri ara wi d-yekkan, menɣir Madani, apparemment, yekka-d, xaṭer nwala la photo-ines, ssufɣen-tt-id ɣef uḥric wis sin, pour illustrer la deuxième mi-temps. Donc, ur ẓriɣ acu ɣef ur ttaken ara l'importance i wayaki, pourtant c'est très important. I lfayda n la JSK, ma yella sellen le public, isell d acu i iqeddcen, d acu imyurar i tesɛa qeddcen, qed ma ineɣmasen heddren-d, akked les réseaux heddren-d ɣef imyurar n la JSK, la valeur-nsen ad tali. Ma yella tasusmi kan, ma rebḥen, rebḥen, ma ulac, wwet, ɛedda ar wexxam. Dinna, bien sûr, umbeɛd, ismawen les joueurs, leur qualité, ulac wa ten-yissinen. Ɣef wayakini, c'est très important ad ttcommuniquin ɣef wayakini. Donc, ad d-nini kan wid yekkan deg uḥric amezwaru, wid yekkan, bien sûr, yekcem-d atan i tikkelt tamezwarut Genduz di Les Bois, donc, deg umkan n Gaya Merbaḥ, donc, yekcem-d Genduz, ar tama-s yella Muḥemmed Ɛebd, l'international-nni n la Mauritanie, Chérifi, Chérifi, c'est capitaine d'équipe, ass-akini, donc, capitaine d'équipe, i t-id-yessuli, donc, usleɣmay n la JSK. Umbeɛd Chérifi, yella Ben Chaɛ, Ḥamidi, Bada, Bolt, Bouɛmama, Belḥusini, Soukou, Mesɛudi. Akka nettwali dakini, Karim Belḥusin yefka l'importance i yimyuraren, surtout i d-tewwi terbaɛt n la JSK deg unebdu-yakini. Aniwa? Genduz, Muḥemmed Ɛebd, Chérifi, Bouɛmama, Belḥusini, Soukou. Setta, setta kter n wid yellan uqbel, Mesɛudi, bien sûr, yella Bolt, Bada, Ḥamidi akked Ben Chaɛ. Voilà, wikini i yellan uqbel xemsa, 6 à 5. Voilà, donc, voilà wid yekkan. Le score, ulac ar ulac, donc c'est un score, c'est faible. Donc l'attaque diɣen i txuṣṣ, iɣab Meḥyus, ur ẓriɣ ara ma yekcem di la deuxième mi-temps. Boudbouz, Merbaḥ, Gaya Merbaḥ, Messala Merbaḥ diɣen iɣab, ur d-yekki ara i la rencontre-akini. Ur neẓra ma c'est des blessures, neɣ c'est un choix, neɣ kecmen deg uḥric wis sin, ur neẓra, ur d-yewwiḍ ara lexbar ma yella yekkan-d neɣ xaṭi deg uḥric wis sin. L'essentiel, donc, voilà, amek le score, la rencontre-akini, ad d-nini kan Bien sûr, la JSK, c'est donc la Ligue 1, MSP Batna, c'est la Ligue 2. La Ligue 2, quand même, c'est jeune, hein, MSP Batna, mais akka, nekkni nḥemmel ad nwali la JSK nettat i irebḥen. Yekcem-d Ɛmiruc, yenna-d azul, ça va, vive JSK, vive JSK, tanemmirt-ik. Ma tebɣam ad d-tessiwlem, win yebɣan ad d-yini awal ɣef wayakini, ɣef temlilit-akini, tzemrem ad d-tessiwlem s ttawil n Viber ar 07 72 13 88 88. Aql-aɣ dakini, a wen-id-nsel, a ɣ-id-tinim déjà d acu i twalam di terbaɛt-akini n la JSK i d-yessuli donc Karim Belḥusin. D acu twalam deg-s? Est-ce que tettak-d udem akka yessefraḥen ar zdat, i championnat i d-itteddun, ara yebdun melmi, melmi ara tebdu, ara bdunt temliliyin? Donc, est-ce que twalam kunwi akkagi, ça va, d udem lɛali, neɣ xaṭi? Donc, d acu i ixuṣṣen, d acu i ixuṣṣen tarbaɛt n la JSK, akka tt-tettwalim? Akka, apparemment, les résultats tura, ma nefka-d les résultats jusqu'à présent, temlal deg unebdu-yakini, temlal terbaɛt n la JSK akk d tin n, amek i s-qqaren, l'ES Ben Ɛeknun, temɛadal yid-s yiwen n yiswi ɣer wayeḍ. Umbeɛd tella-d temlilit di Tunes, la JSK contre Buɛwan, terbeḥ la JSK 6 yiswiyen ɣer ulac. Umbeɛd tella-d temlilit gar la JSK akked CS Ḥemmam Llif, 2 yiswiyen ɣer ulac i terbeḥ la JSK. Sin ɣer-s tella-d temlilit nniḍen, Stade Tunisien, gar la JSK akked Stade Tunisien, tfuk s umɛadal yiwen yiswi ɣer wayeḍ. Atan ass-akini terna, donc, match nul contre MSP Batna, i d-yilin tettheggi iman-is ula d nettat le championnat i winat. Voilà, s anwa i d-yessawalen? Ad nẓer anwa i d-yessawalen. Iruḥ, iruḥ. Yepperper. Akken s-yenna winna. Yessawel-d, ça sonne, ça sonne, umbeɛd ikupi. Nwat ad aɣ-d-yini d acu d ṛṛay-is, d acu iwala i terbaɛt n la JSK. Donc, pour le moment, nettmenni, ɛla kulli ḥal, nettmenni ad d-tuqem, atan yettɛawad-d. Azul. Allô, JSK. Azul, oui, oui, lɛeslama-k. Yesselmak, ça va? Ça va, lḥemdullah, wi d-yessawalen? Seg Bni Ɛemran, ma kullec wala ndi wala jdid, JSK, neɣ ala? Anɛam? Ih, d winna, ih. Direct, aql-aɣ en direct. Ha? Aql-aɣ en direct. Ma kullec wala ndi win Buɛaliya, neɣ anwi, Zid, ulac. Anɛam? Win ana d les joueurs jdiden, wa ɛadi les joueurs jdiden. Wallah, ma ẓriɣ, pour le moment ur d-yeffiɣ ara kra ma t-id-awin, ma t-id-rran Buɛaliya neɣ xaṭi. Yella lehdur fell-as, la wid yebɣan ad d-yuɣal, la wiyeḍ. Voilà. Yelha, wallah, Allah yelha, t-id-rran, Allah yelha. Iɛeṭṭel ad t-id-awin, neɣ ala? Ah, mazal, ah, mazal, netta ɣlay. Ɣlay. Ilaq ad d-awin les joueurs, ilaq ad nلعب championnat, mačči daymen fi le maintien. Akka, ruḥin-asen, mais yeɛni, ça coûte cher. Llan kra n les joueurs, bezzaf. Oui. Belli annulé, la, yettata. Anɛam? Dib, Dib, wa n Qsenṭina, yettata wa n Qsenṭina. Mazal, mazal ur d-yeffiɣ ara s wudem unṣib ma yella kra neɣ xaṭi. Iẓriḍ amek, nekni les joueurs, imi ad d-taweḍ akka lmerkaṭu, ula d nitni leɛben yiwen n lɛeb, ad ruḥeɣ, rju, ṣber-iyi, bac ad yessalay la cote-ines, imi ad netta yebɣa ad iruḥ ar ḥedd les équipes nniḍen, akka i xeddmen les joueurs. Ssalayen i la cote-nsen bac akkenni ad rebḥen kter. C'est comme ça, c'est normal. Awa, ẓriɣ, awa, ẓriɣ. Wallah, nḥemmel JSK, بصح والله، نقلق، ilaq ad nefreḥ ma deg wazal, ilaq ad nefreḥ. Inchallah, inchallah, pourquoi pas. Inchallah. بارك الله فيك. Saḥit. Merci, هيا، بقى على خير. Slama. Saḥit. Ih, les joueurs, les joueurs ssalayen kra i lleɛb akin lmerkaṭu, sini ad ruḥeɣ, contactin-iyi-d, ad yili, il n'est pas contacté, mais ad d-isuffeɣ rumeur belli d imdukal-is, Facebook, ayen ad akkit, deg mi yella Facebook akini, Instagram akkit, ssufuɣen-d akka, c'est la promotion, hein, c'est la communication. Mais c'est la contre-communication, hein. Si tzemreḍ ad tḥebseḍ yiwen, donc, bac tarbaɛt ad tuqem ar zdat. Walaɣ dihna Lilic, azul Dda Muḥend, ilaq les matchs de préparation ad fken s tura les équipes type. Ilaq ad ssalin l'équipe type i tura i tebɣiḍ. Oui, bien sûr. Nekk ur walaɣ ara ajdid, c'est la même chose. Et pour le moment, c'est vrai, mais tura yetteddu-d championnat, championnat dinna ad d-ibin ma yella tarbaɛt yessuli tarbaɛt lɛali neɣ xaṭi. Tura, pour le moment, tteffɣen kan lexbarat, les rumeurs, les réseaux, wihin yenna-as akka, Belḥusin yenna-as uḥwaǧeɣ aya les joueurs, ma ur ten-id-tewwim ara nekk ur yi-d-tewqiɛ ara. Vraiment, amek i tleḥḥu. C'est ça le problème. Tura, espérons, espérons. Voilà, Abdelkrim Alian. Bonsoir, Abdelkrim. Il voulait essayer un système défensif. Wallah, ma zemreɣ ad ak-id-iniɣ. Tura nekkini walaɣ, d acu i walaɣ akkagi. Pour le moment, le match ur t-walaɣ ara. Ad wen-d-iniɣ ṣṣeḥ. Honnêtement, ur t-walaɣ ara parce qu'il n'est pas télévisé. À ma connaissance, il n'est pas télévisé. S'il est télévisé, nwet-aɣ-id ad nruḥ ad d-nawi la vidéo-ines ad tt-nwali. Malheureusement, il n'y a rien, il n'y a rien. Donc, nettwali le résultat, nettwali la composition d'équipe, nettesyi ad nefhem, nettesyi ad nefhem d acu. Tura, ma yella ad yesyi le défensif i l'attaque, ilaq ad tessiyeḍ ula d tinna. Ma yella tura ad tessiyeḍ ciṭuḥ ciṭuḥ, mačči d lweqt usiyi tura. Ssali-d une équipe type rapidement, tewwiḍ des joueurs, plasi-ten deg imekwan-nsen en avant. Ma yella diɣenni i tura, aya nsiyi, ad sen-nefk un peu de chance i wakini, ciṭuḥ i wakini, afud ma Rebbi, awa, mačči akkagi. Akkagi ur tettsal ara la JSK. Il faut que ce soit choix responsable. Ad d-tawiḍ une équipe, ad tessaliḍ une équipe, ad tettekleḍ fell-as. Ruḥ, ruḥ uqem. C'est comme ça. Ah, wi d-issawalen. Azul, azul. Azul. Azul, lɛeslama. Azul a Dda Muḥend, amek tettiliḍ? Ça va? Wallah, ça va, lḥemdullah. I kemmi, ça va? Lḥemdullah. Ça va, ça va, lḥemdullah. Ah, lḥemdullah. Amek, d acu i tettwaliḍ di la JSK ass-a texdem match nul ass-agi diɣenni? D acu i twalaḍ? Ah, akka acu ay d-nniɣ a Dda Muḥend, ulac, cukkeɣ ara d-yili wejdid, ur cukkeɣ ara yella kra d-yili. Wallah, pessimiste, ah. Nekkini, ayen i ttwaliɣ si tura, zemreɣ ad d-iniɣ la même chose. La même chose, ah. Ttɛeddayen kif kif. Ayen, atan wwin-d kra n les joueurs. Parce que, non, parce que ayɣer? Kayni nekk ṛṛay-iw. Ma txedmeḍ les matchs préparation-agi, ad tettheggiḍ l'équipe. Ilaq si tura txedmem l'équipe type ara sselɛaben i championnat. Tura ara tt-préparer, ad tt-xedmen, après ad xedmen les joueurs, ad d-skecmen les joueurs i d-ttawin, neɣ ijdiden, neɣ imecṭuḥanen. L'essentiel ad d-yessim ara d-yas ad yebdu talɣuɣa, ad tili l'équipe type tewjed, tfehmeḍ? Absolument. Ilaq ad tili dayen thegga. Chaque match ad d-yessekcem, chaque match ad d-yessekcem, anida-tt? Ulac akk, ur walaɣ ara, parce que Et normalement, le dernier match qui est amical de préparation, ad tili l'équipe type. Et voilà, ad d-ifk les joueurs, l'équipe type ara yelɛben, ad commencer le championnat. Voilà. Mbeɛd ad yessekcem les joueurs-nni ara ixedmen. Toujours, nekkni c'est la même chose, mačči akkagi, toujours akka xeddmen. Ilindi, nelɛeb akk l'année, ulac l'équipe type. Oui, oui. Twalaḍ, chaque match ad ttbeddilen, chaque match ad ttbeddilen. Zimbabwe, yelɛeb xemsa. Ur ttawin ara les résultats, voilà. Ma chaque match ad ttbeddileḍ, ulac les résultats, ur ttasent ara les résultats. Bon, tura sagi match-agi d aneggaru, match amical. Anida-tt tmenṭagt? Nekk ur bɣiɣ ad waliɣ tamenṭagt. Ulac les buts, l'équipe division 2, yak i d-tenniḍ. Division 2. Ur ssawḍen ara ad markin un but. C'est vrai. Ɛad tura tleɛbeḍ di Ḥusin Ayt Ḥmed contre Rwisat. Tenwiḍ ad trebḥeḍ. Impossible. Oui, oui, oui. Nekk ad d-iniɣ si tura Dda Muḥ, d ayen iɛeddan ara d-yuɣalen. C'est mal parti. Aïe, aïe, aïe. Ah, kif kif. Nekk i ttwaliɣ, axaṭer ma yella match amical ur texdimeḍ ara l'équipe type, ur d-tessufɣeḍ ara l'équipe i s ara tleɛbeḍ le champion, i s ara tefzeḍ le championnat, umbeɛd ad txedmeḍ iman-as, ma ad tkecmeḍ ɣer le championnat, ad tkecmeḍ après ad tesbeddileḍ, ad tkecmeḍ kan akken, ad truḥ akk. Truḥ d kan akka kan, ulac, ur nesɛi ara akk l'équipe type. Oui, oui, oui. Nuɣal taggara-agi ur nesɛi ara l'équipe type. D ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ. Match beddel, beddel ajewwel. Ttbeddilen chaque fois. Voilà. C'est la même chose, yettḍewwir-d useggas, kan akka, kan akka. C'est tout. Ur xeddmen axeddim-nsen, ur txeddmen l'équipe, ur nettawi talɣuɣa, ur nleɛɛeb la Coupe d'Afrique, JSK tettṣubbu d akessar, les équipes la la ttalint. Voilà. C'est vrai. Voilà le système. C'est malheureux. Voilà, d'abord. Voilà. D awal lɛali. Tanemmirt. Xaṭer ur d-teɛǧib ara l'équipe, ur d-teɛǧib ara la préparation i ixedmen akkagi. Ma trebḥeḍ l'équipe tamecṭuḥt 6-0, après, ma les matchs yeqwan, am Malɛeb Tunsi, teqwa. Stade Tunisien, oui, oui, jad, winna la Ligue 1. Dinna ad d-tbeggneḍ belli ma trebḥ, ma tesɛuḍ, ad tdémarriḍ championnat ṣṣeḥ. Nutni qqaren nekni, généralement, les entraîneurs, les matchs amicaux-agi, qqaren-ak nekni on prépare kan, ur ɣ-id-yuqiɛ ara le résultat. Non, non, non. Le match, le Netta tinna, ça n'existe pas, ça ne doit pas exister. Netta ṣṣeḥ-ik, dinna ara d-tbaneḍ ma tesɛuḍ l'équipe neɣ ala. Ma ara tleɛɛeb l'équipe nationale, ḥedd tmura, ḥedd tmura, xas match amical, ilaq ad tewwet ad terbeḥ. Ulac akken la. Ad trebḥeḍ, ad tewteḍ ad d-tawiḍ iswiyen aṭas, ad tewteḍ ad tesɛuḍ la défense teqwa, ad tesɛuḍ kullec. Mačči mbeɛd ad s-teqqareḍ tura préparation, mbeɛd ad d-tkecmeḍ ɣer championnat. Préparation, meḥsub am même chose. Ad d-tawiḍ akken i tleɛbeḍ le match-nni préparation, ad tleɛbeḍ le match officiel. Ulac abeddel, nekk ad k-t-id-yennan. Yenna-as Lewnis. Ur texdimeḍ ara di préparation, c'est pas la peine ad tleɛbeḍ officiel. Bien sûr. Ad d-yeffeɣ kif kif. Nekk d wagi d ṛṛay-iw a Dda Muḥ, nekk ur yessefraḥ ara JSK. Eh ben, tanemmirt. Akka ara bdun, ur yessefraḥ ara. Ncallah ad d-yefk Rebbi ṣṣbeḥ. Ncallah ad slen, ad xedmen d acu ara ilaq ad xedmen, axaṭer mi ara yebdu championnat, c'est bon. Oui. Ilaq ad tiliḍ préparé bien. Absolument. D ṣṣeḥ, d awal lɛali. Ncallah, nekkni akka i d-nini, a Rebbi ad akken qqaren ad d-ifk Rebbi tiggura. Ncallah, ncallah. D aya, ncallah, a Dda Muḥend. Tanemmirt. Nettmenni akk, akken qqaren, les jeunes-nneɣ ara d, axaṭer les jeunes ara d-isalin l'équipe n JSK. Oui, absolument. Ilaq les jeunes, les jeunes, surtout des crues. Mačči d les retraités-agi d-ttawin akka ara ixedmen i JSK. Akka t-id-iniɣ. Wigi, mačči JSK tuɣal d maison de la retraite. Win yebɣan ad ixdem la retraite-is ad d-iruḥ ar JSK. Ah oui. Wigi tagut neḥwaǧ ara, neḥwaǧ les jeunes ad d-ifken. Oui. Efk la chance i les jeunes ad teẓreḍ l'équipe amek ara d-teffeɣ. C'est tout. Wagi d ṛṛay-iw a Dda Muḥ, tanemmirt. Tanemmirt-im. Aya, merci. Aṭas, aṭas, tefkiḍ-aɣ-d asawaḍ. Ah, bla mzeyya. Tanemmirt, jmaɛin. Afud igerrzen, ncallah. Kunwi tirga lɛali. Merci. Ah, bonne nuit. Aya, ɛla xir. Tanemmirt, donc, voilà, chacun son point de vue, kul yiwen amek yettwali. Ma tebɣam ad d-tessiwlem, asawaḍ ɣur-wen, d acu ara d-tinim ɣef terbaɛt n la JSK, c'est un match nul dernier ass-akini, 0-0, l'attaque donc 0, la défense 0. La défense 0, c'est bon, mais l'attaque 0, c'est pas bon. C'est comme ça. L'attaque, ilaq ad tawi les buts. Ma ur d-tawi ara les buts, mačči d l'attaque. Xus. Hadi hiya, d waki kan, ilaq ad t-id-nini ɛinani, mačči s tuffra. Voilà, yernu tura tetteddu-d la saison, ad bdun diɣenni, ad bdun avec des matchs très forts. Eh oui, amek, enfin, tura pour le moment, ad s-nini, ad nernu ad neṣber akkagi, ad nwali. Donc, c'est un match nul i d-yellan ass-akini di Tunes, di Tabarka, dinna i txeddem terbaɛt n la JSK l'entraînement, enfin, mačči l'entraînement, le stage, un stage. Stage akini, normalement, yettwabna f 12 n yum. Donc, normalement, akken s-nefhem, mazal yumayen neɣ 3 yyam ad tekcem la JSK ɣer dakini. Mu ɣliṭeɣ ara, mu ɣliṭeɣ ara, leḥsabat ur ḥsibeɣ ara mliḥ. Donc, normalement, akkagi. Asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tessiwlem, ma qqimeɣ akka ciṭuḥ yid-wen, ma ulac ad wteɣ ad ɛeddiɣ dihin. Ɛebdelkrim Ɛliyan yenna-d: le seul point noir pour moi est Guendouzi, un rival de Gaya et son frère. Donc, une instabilité. Lmeɛna-s keččini, a Mass Ɛebdelkrim, imi d-wwin Guendouzi, il va faire la concurrence i winna amek i s-qqaren, i Gaya Merbaḥ. Gaya Merbaḥ yesɛa gma-s i lmilyu. Acu i tebɣiḍ ad d-tiniḍ? Ur d-ssemɛan ara. Yenna-d, yeɛni, Ɛebdelkrim Ɛliyan, la direction aurait dû mettre en contact l'entraîneur maison Ben Safi avec Nouveau pour une passation technique. Ah, tagi ça n'existe pas, le football algérien. Tura teẓriḍ amek i ileḥḥu le football algérien. Tfuk la mission-inek, rfed, awi tawwurt, truḥeḍ ad truḥeḍ. Awi takebbuṭ-ik, truḥeḍ. Ulac la lemḥasba, la yennat. Ur k-id-qqareɣ, ur yi-d-qqar. Akka i tleḥḥu, malheureusement, c'est dommage, hein. C'est dommage, leḥwayeǧ ad ttilint akkagi. Donc, akkagi, ifuk le match gar la JSK akked MSP Batna, ulac ar ulac. Donc, c'est un match nul, un match nul. Donc, ulac lfayda deg-s. Menɣir, bon, ma walan kra dinna, l'entraîneur, ma remarque des choses, ad tent-iṣelleḥ ar zdat. Voilà, d aya kan i nezmer ad t-id-nini. Balak ad fakkeɣ s kra isallen sya u sya. Tamezwarut, ad wen-id-iniɣ kan wid yettabaɛen i Facebook, i la page-inu, Kabylie News, ula d tinna i s-qqareɣ. Sɛiɣ un vrai problème. San wi d-ikecmen deg winnat, i d-ikecmen di la page-inu. Umbeɛd yettbloki-yi. Yettbloki-yi, je n'accède pas à la page-inu, bessif kan, ḍerrunt-d akkagi. Bac ad kecmeɣ pour accéder ar unat, ar la page-inu, tsem bessif. Ay, ma ṛwiɣ acetki ar Facebook, d wamek ara yi-d-fetḥen tawwurt ad kecmeɣ. Ɣef wayakini, yezmer lḥal, parce que walaɣ diɣenni, imi ara kecmeɣ, ttceggiɛen-iyi-d, est-ce que d kečč, est-ce que mačči d keččini, et cetera, et cetera. Donc, qqaren-iyi-d, ayenni ibeggen-iyi-d belli yella yiwen yesɛa, yufa-d amek yekcem ɣer la page-inu. Imi d-yufa, donc, yezmer ad wen-iceyyeɛ message s yisem-iw i Messenger, neɣ ad d-yexdem ḥedd leḥwayeǧ, nekkini mačči d nekki i tt-id-ixedmen. Ɣef wayakini, xedmeɣ-d même message di Facebook, imi ssawḍeɣ kecmeɣ, xedmeɣ-d un message anda i d-nniɣ, ḥadrut, ma yella win i wen-id-iceyyɛen un message, ad s-tinim d nekk i t-id-iceyyɛen, mačči d nekk i t-id-iceyyɛen, ad s-geɣ, ad wen-t-id-sɛeddiɣ même dakini, atah, normalement, atah da, ad t-id-ssaliɣ dakini, ad t-id-twalim, atan yettbluki, atan yebluki, yebluki akk le système. Ah, tura, xaṭi, ça va, ça va, hata le message i d-xedmeɣ. Hata le message i d-xedmeɣ, donc, la page-inu tihna, mes chers amis sur Facebook, je tiens à vous avertir qu'il semble bien que quelqu'un accède à mon profil et mon Messenger et pourrait vous diffuser des textes en mon nom ou vous envoyer des messages. Pour cela, j'ai décidé de suspendre mon activité sur Facebook jusqu'à nouvel ordre. Voilà, donc jusqu'à nouvel ordre, ur d-kettbeɣ walu di Facebook. Ma yella wabɛaḍ i d-iketben neɣ ad t-id-identifier, ad cetkiɣ ɣer Facebook. C'est un vrai problème. Llan kra d ay d ṣṣenɛa-nsen. Ilaq ad kecmen ar Facebook, ad ttqellben ɣef wayeḍ. Ma yella yiwen yettɣenni, ad s-cemmten s yir lehdur, surtout tulawin kkaten deg-sent. C'est malheureux, ǧǧut kul yiwen ad iɛic ddunit-is akken yebɣa, akken yezmer. Iwacu akkit ayakini? Donc, voilà, bɣiɣ ad teẓrem ayakini belli ula nekkini tewweḍ-iyi-d tyita, tewweḍ-iyi-d tyita, ha-t-ah d acu yellan. Tura ad ɛeddiɣ ɣer kra n wayen i nettwali, nettwali dakini di temdint n Tizi Uzzu, nekki leḥḥuɣ aṭas dakini i tlemmast n temdint, i leryuf-is, ttafeɣ-d leḥwayeǧ ssexlaɛent-aɣ. Llan wid ad iɛeddi, ad iwet apiki deg ubrid, deg utrottoir, bac ad d-iḥelli iman-is atrottoir-nni. Vraiment, ass-akini walaɣ, iḍelli d wass-akini walaɣ l'APC n Tizi Uzzu s ttawil yesɛan, la police d'urbanisme-ines, ttruḥun, ẓriɣ ara ttabaɛen normalement la police d'urbanisme, l'APC n Tizi Uzzu. Ttruḥun, xeddmen, ttekksen leḥwayeǧ akini. Ẓriɣ ma zemreɣ ad awen-id-ssaliɣ yiwet la vidéo, akkagi, leqdic-agi txeddem la police d'urbanisme, ad seyyiɣ ad tt-id-ssaliɣ. Voilà. Tḥebbes, axẓer tura kan daxel, xedmen ipikiyen deg ubrid, xedmen ipikiyen deg ubrid. Hata tura, la police d'urbanisme, ad tawi ipikiyen. Vraiment, leɛǧeb, ad xedmeɣ ɣef wayakini, il faut, ilaq au moins ad truḥem ɣer la page akini, ad truḥem, ad truḥem ɣer la page akini, sur Ad kkseɣ ṣṣut-agi, bezzaf ṣṣut. Bezzaf ṣṣut, bac ad d-twalim ayen akken ixeddmen, vraiment, vraiment, wid ixeddmen leqdic-akini, ilaq, il faut les encourager. Il faut les encourager, xaṭer d ddeɛwessu yeḍran deg iberdan n Tizi Uzzu. Neɣ wid i d-yessulin des bus, axẓer tura kan dakini, axẓer amek i xeddmen, akka, zdat les magasins-nsen, bac yiwen ur d-yettgara ara dinna, mais asmi xedmen les trottoirs-inna. Dinna ara sen-inin i wid ixeddmen les trottoirs, ilaq ad tessalim atrottoir sufella. Ad tessalim ciṭuḥ bac mi ara d-iruḥ yiwen ad yeggari dinna, ur yettgara ara, ur yezmir ara ad yali ar utrottoir. Mačči ma xedmen-asen ipikiyen. Tura lmeɛna-s dinna fehmeɣ-d nekkini belli wid ixedmen ipikiyen akini, c'est pour empêcher wid i d-yettalin ar utrottoir ad ttgarin ɣef trottoir. Mais kif kif diɣen, ula d nutni mi ara wten ipikiyen-inna, bloquin atrottoir. Ur yezmir ara ad yelḥu yiwen deg-s. C'est pour ça, amer lebɣi l'APC ad d-tawi ttawil-nni, ad tessurélever ayen, amek i s-qqaren, le trottoir, ur yettizmir ara yiwen ad yali ar utrottoir. U diɣen, bien sûr, win ara d-afen akkenni, ad t-wten s uprocès, neɣ ad cetkin fell-as, neɣ ad déposer plainte, c'est comme ça. Donc, nettaf-d akka leḥwayeǧ akini, dakini, i Tizi Uzzu, là, c'est malheureux, hein. Llan wid iqeddcen l'environnement, llan au moins sin leɛbad, qeddcen leqdic lɛali, heddren-d akkit ɣef wayen d-yettilin, gar-asen Mass Ǧamal Ṣalḥi akked diɣenni Ḥasen Ixewwas, xeddmen-d, ttawin-d, vraiment, signalin-d leḥwayeǧ, ad ten-iɛin Rebbi, c'est une bonne chose, u sɛan lkuraj, heddren-d ɣef kra n leḥwayeǧ di lfayda n temdint, di lfayda n ddewla, di lfayda n lɣaci, d lḥeqq, d ayen lɛali, ilaq ad kemmlen akkagi, u xlaṣ. Ilaq ad ten-encourager. Ad nebdu kra n lexbarat, Lani Rabaḥ, Lani Rabaḥ, atan ad iɣenni, amek i s-qqaren, di Montréal waqila, di Montréal, ad iɣenni Lani Rabaḥ, ad iɣenni le 17 octobre 2026 à 20 heures, salle des Islettes, Montréal. Ad iɣenni di Montréal, donc, Lani Rabaḥ, c'est un grand artiste, un style unique, le style-ines, netta kan i yesɛan le style-nni. Ḥadrut ad traṭim, wid yellan i Montréal, ḥadrut ad traṭim Lani Rabaḥ, mazal ɛla kul ḥal, 17 octobre, mazal tesɛam lweqt, d acu, tura ilaq ad tréservim. Voilà. Ad d-nawi awal diɣenni ɣef le secteur des postes et télécommunications, imi il y a un nouveau directeur, il y a un nouveau directeur, il installé lwali dans ses fonctions, surfet-iyi ma ssawḍeɣ ad d-ssaliɣ l'image. Voilà l'image, un nouveau directeur de la Poste et Télécommunications, PTT, akken s-qqaren. Donc, il y a un nouveau directeur. Dakini, di lwilaya n Tizi Uzzu, yesṭalli-t s wudem unṣib lwali n Tizi Uzzu iḍelli. Donc, isem-is Abdeslam Brahim, donc, nouveau directeur de la Postes et Communications, à la place n Ɛisa Ben Waḍeḥ, netta atan rran-t ar Lemdeyya, ad iruḥ ad ixdem di Lemdeyya, ad s-nini bon courage, bien sûr, i Mass Abdeslam Brahim, nouveau directeur de Postes et Télécommunications. Ad wen-d-fkeɣ tteswira-yagi n JSK n zik. Ah, JSK n zik. Attan, attan JSK n zik. Ma tebɣam ad twalim. Netta JSK n ṣṣeḥ, d tagi yewwin championnat amezwaru n JSK. Voilà. D wikini, d wiki d izmawen, anwa wikini akkit, yella Ṭahir, Ɛemrus, Ḥanaci, Ɛibud, Yusfi akked Ɛennan, wid yeqqimen ar lqaɛa, Derriǧ, Ɛewwis, Dalil, Dali Racid, Ɛemri akked Ǧebbar. Y-nni, Allah yerḥmu, yebɣa ad d-yini win i d-yuran le texte-akini, ipartaji-yi-t-id Murad JSK. Murad JSK d-ipartajin donc la photo-ina. Sidi tanemmirt, walaɣ akk les joueurs i ḥemmleɣ nekki zik n JSK. Vraiment, c'est formidable. Voilà. Tura nɛeddi taddart Tagragra. Tagragra tger-d tiɣri ar yiwet n tmeɣra, tebda ass n wass n larebɛa, neɣ tebda ass n larebɛa yakini iɛeddan, 12 ɣuct, tettkemmil ayama d azekka, wass n ssebt, wass n ssebt d 15 ɣuct. Donc, c'est une invitation village, azekka ad tili d tameɣra tameqqrant di taddart n Tagragra, muɣlit ɣara d taddart n unaẓur-nneɣ Mass Ḥamani. Voilà, d acu nniḍen ara wen-id-rnuɣ isallen sya u sya, isallen sya u sya, acu ara d-nernu? Ɛli Ɛemran, Ɛli Ɛemran ad yecnu ass n larebɛa yakini, anda ara yecnu, anda ara yecnu, anda ara yecnu Ɛli Ɛemran? Di Bgayet, di l'auberge Thaïs, di Bgayet ara yecnu Ɛli Ɛemran ass, donc, ass n larebɛa yakini, 19 ɣuct. Voilà, j'espère que ɛerqen. Azekka, mačči azekka. Azekka. Azekka 15 ɣuct. Wid yebɣan ad ruḥen ar lḥiǧ, ar wexxam n Ṛebbi, azekka ad d-ilin wid yensekrin, bien sûr, ad d-ili tirage au sort n wid ara iruḥen ɣer lḥiǧ di, normalement, di théâtre régional Kateb Yasin. Voilà. Ɛli Ferḥati, ass n 19 septembre, ad iɣenni, ad yecnu di Montréal, i la salle Le Château. Kini d isallen akka i d-wwiɣ sya u sya. Ffɣeɣ-d ussan-agi iɛeddan, anda srabes n la police rzan ɣer la plage n Tegzirt, anda texdem une action dinna contre wid yettaṭṭafen imekwan s les parasols-nni i ttawin ar dinna. Donc, c'est une bonne action diɣenni, ad nehder fell-as tikkelt nniḍen, bien sûr. Voilà, anwa nniḍen, anwa nniḍen? Ass-agi, normalement, yella-d usensi Buẓru n Ṭhur, d taddart At Ɛebdellah, ad yilin i ixedmen rendez-vous-yakini. Asensi n Sidi Ɛmer iɛedda diɣenni i taddart At Ɛerbi, iɛedda ass n 13 ɣuct akini. Aṭas n tmeɣriwin i d-yettilin di tudrin, d ayen yessefraḥen, yettarra-d lxir ɣer, amek i s-qqaren, ɣer tudrin-nneɣ. C'est une bonne chose, ad uqment, ad ttḥayant akken qqaren. Tura bɣiɣ ad d-awiɣ awal ɣef Mhenna Uzayed. Mhenna Uzayed, ussan-agi leḥḥunt kra n tuɣac-ines, partager deg unat di TikTok, surtout tura TikTok yesmeɛ yiwen ad d-yesɛeddi i la page-ines taɣect, babɛaḍ akka n Mhenna Uzayed, neɣ nekkini la dernière fois ɣelṭeɣ, ketbeɣ-d Ḥmed Uzayed. Netta mačči Ḥmed Uzayed i s-qqaren, qqaren-as Mhenna Uzayed. Donc, llant kra n tuɣac akkenni vraiment cebḥent, aṭas i tent-yettwalin, aṭas iɣenna-tent. Mhenna Uzayed akked yiwen uqcic qqaren-as Zayed. Aqcic-nni qqaren-d mačči d mmi-s. D acu? Iɣenna yid-s, umbeɛd tuɣac-nni ffɣent-d cebḥent s waṭas. Aqcic-nni yettɣenni, ay d-tettwalim akka dakini, akked Mhenna Uzayed ar deffir. Vraiment, vraiment, c'est incroyable acḥal i tent-ipartajen. C'est incroyable. Mačči d yiwen, mačči d sin. Tulawin ḥemmlen akk ad tent-partajen. Ula d nekki partageɣ-tent. D acu ɣelṭeɣ, ketbeɣ-d Mhenna, Ḥmed Uzayed, netta Mhenna Uzayed, ad t-irḥem Rebbi. Melmi yewweḍ leɛfu Rebbi, ɛla ḥsab les renseignements i d-iwwḍen, iwala, ufiɣ belli d tadyant-nni, le Covid, malheureusement, ideg yewweḍ leɛfu Rebbi, ad t-irḥem Rebbi, ad d-ifk Rebbi ṣṣber i imawlan-is. Tuɣac icebḥent mačči d kra, akka am tinna surtout yettɛawad uqcic-akini, donc, da ara ma ad d-afeɣ les titres-nsent dakini, cfiɣ kan tella yiwet tinna anda s-yeqqar tuzyint, tuzyint, anda tent-rriɣ, war win yakk ukwaḍ-iw dakini. Tuzyint, axalaf, aḥessad, s lḥir i nettɛassa. Vraiment cebḥent, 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 mačči d kra. Surtout taki s lḥir nettɛassa, ad d-taweḍ anda ara s-yini akkenni tulawin ferḥent, yiwet ad teddu, tayeḍ ad tt-id-awin. Ẓer kan, un style incroyable, c'est formidable. Yiwet ad teddu, tayeḍ ad tt-id-awin. Xaṭer akkagi, tulawin mi ara zewǧent, yiwet ad teddu, ad truḥ ar wexxam nniḍen, tayeḍ ad tt-id-awin, ticki d nettat ara d-izewǧen ar wexxam n yesli. Vraiment, c'est des chansons magnifiques. Umbeɛd wwin-d ɣef tudrin, ferḥent merra. C'est formidable. Nesɛa des chanteurs, vraiment, ɣennan, ɣennan, ma nenna-d ɣennan, ɣennan. Mačči am kra tura i sleɛbiḍen, llan kra, ya Laṭif. Allez, allez, oh, ayen ulac d acu i kerheɣ tura deg wid yettɣennin. Ad nemsefham mliḥ. Wid yettɣennin. Zik, tamezwarut, imi ara yettɣenni yiwen, imi ara yettɣenni yiwen, yettɣenni kan tuɣac-is. Taki d tamezwarut. Donc, ur ttakren ara tuɣac n wiyiḍ. Zik d lɛib ad tɣenniḍ taɣect n wayeḍ. Ça veut dire, ur tesɛiḍ ara keččini, terriḍ iman-ik d afennan. Non, ilaq ad tɣenniḍ tuɣac-ik keččini. Tis snat, imi ara d-truḥeḍ ad tɣenniḍ, ad tɣenniḍ. Ad d-truḥeḍ ad k-slen yimdanen ad tɣenniḍ. Maca ad d-teṭṭfeḍ amikru, ad d-tɣenniḍ sin wawalen, ad d-txeddmeḍ afus-ik akkagi ɣer le public. Ad d-ixeddem afus-is ar le public. Aya, ɣenni, ɣenni. Ay non, d kečč i yettɣennin, ɣenni, ɣenni s ṣṣut-ik, tayna, anef ad k-id-tebɛen, le public ad k-id-yetbeɛ. Yebɣa ad yecḍeḥ, ad yecḍeḥ. C'est comme ça. Lfenn akkagi. Acu-tt sakini tura ad d-iruḥ yiwen ad d-yettaṭṭaf amikru, ɣenniwet-d yid-i. Ad ɣenniɣ yid-k. Tsulem-iyi la tension. Tsulem-iyi la tension. Aḥbes kan dagi, mulac diɣen, mulac ad uxemmeɣ, ad klaṭiɣ, ha? Il vaut mieux, voilà, lmuhim, d waki bɣiɣ ad awen-tt-id-awiɣ, isallen sya u sya i d-newwi, c'est intéressant, ur ẓriɣ ara ma yella kra nniḍen ad t-id-rnuɣ, ma yella kra, ulac, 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 ulac. Balak ad d-awiɣ awal ɣef le vandalisme akini. Muqlet tura, ha-t-an. Yir fettus akka i tsemma. Ha-t-an tura, yir fettus amek iḍerru. Muqlet tura amek iḍerru yir fettus, amek i tthuddent tyennatin-a. C'est pas malheureux. Voilà. D ayen kan ara wen-id-heggaɣ, ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir n lehna, ken-id-mlileɣ i tedwilin nniḍen i d-iteddun, ma yebɣa Rebbi, ar tufat.